Le soleil projetait les ombres longues tamieuses de mes pieds, comme les rames serpentes qui rampaient l'une par le sol. 3 heures je m'étais dans la longue file. Le soleil, la douleur et la faim travaillent dur et accéléraient le désespoir. Aujourd'hui, je suis nouvellement venu à voir si enfin il m'accueille. Avec cela, c'est la 5e fois que je dois venir. Il me dit c'est toujours la même chose. Les documents me manquent, je manque de l'argent, je n'ai pas d'affiliation. Je ne voudrais pas jeûner tant, mais cette douleur est si intense que dans la nuit, je ne dors pas déjà. Je pleure, je ne rêve pas, je me plains seulement. Je voudrais être bien et ne pas jeûner, ne pas s'accommoder. Quelle honte avec le docteur. Il me dira que je suis si plaintive, mais mon Dieu sait quelle persévérante je suis. Je voudrais être bien et ne pas jeûner, ne pas s'accommoder. Depuis que j'étais une petite fille, je sais qu'il est de travailler, de résister et de subir, lutter dans le matin, l'après-midi et la nuit. Mais maintenant, les années, ils me pèsent et déjà, je n'ai plus pas tant. Je ne voulais pas venir, mais hier, dans la nuit, j'ai vomi tant de sang et de cochonneries que j'ai cru que je mourrais. Ma fille Raquel a pleuré et m'a supplié que non, qu'elle ne meure pas. Il m'a convaincu. C'est qu'il y a des occasions quand je me lève dans les matins et de la tour du couteau où je vis, je vois encore les petits fous clignotants de ceux qui dorment tranquilles et profitent de ce que je n'ai pas et n'aurai jamais. Dans ce jour, j'arrive les vers de jour fatigué, vaincu, seulement avec appétit de dormir tant et enfant tranquille. Et jamais me vais-je dormir seulement et d'être tranquille. Mais Raquel me motive, c'est-à-dire m'attache à cette phrase et à être toujours mauvais, nécessiteuse, négligée, sans. Par cela je suis venue. Mais s'il ne se dépêche pas, je devrais partir, puisque je ne parlerai pas aujourd'hui. Dans la maison, il y a seulement un bout de riz, rien plus. Je demandais à l'infirmière tout à l'heure quand est-ce qu'ils nous accueilleront. Elle seulement m'a dit et m'a regardé. Et seulement elle m'a regardé de l'eau avant comme avec des gouttes. Et elle m'a dit arrêtez. Comme si j'aurais décidé de me rendre malade, comme si j'avais la faute de ne pas avoir la filiation, comme si je n'avais pas le droit de sentir. Quelle douleur! Ah. Quelle santé pusillanime! Les pauvres ne devrions pas nous rendre malades. Nous n'avons pas pour nous soigner. Mon Dieu ne devrait pas doublement nous punir, mais s'il faut m'endurer, moi et d'autres devant cette file, la file dont les derniers ne racontent pas, ceux qui ne valent pas. L'atmosphère devient chaque fois pire. Les pauvres ne devions pas nous rendre malades. Nous n'avons pas pour nous soigner. Mon Dieu ne devrait pas doublement nous punir. Mais il faut m'endurer, moi et d'autres devant cette file, la file dont les derniers ne racontent pas, ceux qui ne valent pas. L'atmosphère devient chaque fois pire. Le soleil se lève plus. Mon estomac me tourmente et la file n'avance pas. J'ouvre et ferme les yeux et tout devient orange, de couleur trouble, horrible. La nécessité est toujours de couleur, même de gouttes, comme la femme. Des fois, elle est simple et les autres, elle est rien.